Oke, dan ternyata benar satu pasang udah kita amankan. Kasih lihat. Oke, mantap. Lanjut. Oke, kali ini kita lagi guys ciplek gunung dulu guys. Ini kita lagi berangkat, dengar suara ciplek gunung langsung kita pantau. Ini nang dhuwur. Nah, di sini ada ciplek gunung. Kan lihat kayaknya sepertinya anak tadi teman saya bilang. Lihat lokasinya, kita belum naik gunung. Lihat.
Oke teman-teman, kita dapat satu burung ciblek gunung ini, jantan besar. Mantap, lanjut. Yes. Hah? Yes. Bure. Utang. Entir. Entir berangane. Ketok e. Ini dapat satu ekor, cuman betinanya ini. Jantannya nggak kena. Mungkin masih di sini. Hah? Oh, pasang nih. Coba lagi ya. Oke, mantap. Oke, ada suara peranjak Jawa di sana, kita dengerin. Ya, itu kita akan coba menangkapnya. Oke, kita lanjut. Oke guys, itu ada peranjak tir atau peranjak Jawa. Kita lagi mencoba menangkapnya. Maaf nggak kerekam karena emang tadi burungnya langsung mendekat, jadi buru-buru. Oke, kita tunggu. Mantap suaranya guys. Oke guys, sepertinya dapat. Kita akan coba cek. Kenapa? Oke, dan ternyata benar satu pasang udah kita amankan. Kasih lihat. Oke, mantap. Bakal ninggalke aku.